pourrez découvrir mille et un lieux. Parfois même, des lieux loin dans d'autres galaxies, des fragments de souvenirs lus quand elle était écolière. Avant l'arrivée des barbus et de leur méthode date d'hier. Mais dans sa tête, il n'y a pas de barbelée. Elle peut être princesse, guerrière ou capitaine de voilier, traverser les mers, voire même jouer à la poupée. Harry en barbecue et Harry tout rôti, des fruits devenus défendus au parfum d'interdit. Les comptines disparues, taxées, dérisimées. Mais Mère Michel, l'eût-tu cru à leur folie? Un pas de plus, et c'est le pilori. Alors Sarah ferme les yeux pour découvrir mille et un lieux de mangrove en oasis d'astéroïdes en abaissant un grand plouf. Pour ne pas être englouti par un système perverti, charriant, pensée unique, au profit d'une poignée de fanatiques. Parce que Sarah est une herbe folle, de celle dont la sève boue par trop de pression, elle rêve d'être soufflée par éole. Imaginons sa prochaine destination alors. Alors si la folie est un passeport et l'audace un voyage, qu'on lui laisse trouver ce port qui deviendrait son attache. Parce que Sarah ne veut plus fermer les yeux, Sarah veut dire, Sarah veut voir, Sarah veut faire, Sarah s'accroche, Sarah s'arrêtera pas, on a trop vu. Plus libre, plus loin, plus beau. Elle, au croissant de lune, elle préférait le soleil, quitte à s'en brûler les ailes, de se sentir vivante. Vivante plutôt qu'emmurée par un quotidien sclérosé où l'unique pensée voudrait faire taire les rêveurs et en faire un exemple pour quiconque n'aurait pas leur ferveur. Parce que Sarah ne veut plus fermer les yeux, Sarah veut dire, Sarah veut voir, Sarah veut faire, Sarah s'accroche, Sarah veut voir, on a trop vu, Sarah veut plus, plus. Et le regard dirigé vers l'ouest. Sarah se rappelle qu'on pouvait être heureux sans avoir à prier un quelconque Dieu.